Mama, jumpa lagi dengan saya Mami Nova. Karena Sam-Sam lagi radang dan panas tinggi, hari ini saya mau sharing gimana sih cara bikin makanannya supaya dia tetap mau makan dan cepat sembuh. Di sini saya tetap berikan sayur-sayuran ya Mams. Kemudian saya juga tetap berikan daging. Cuma yang berbeda biasanya kalau sayuran dan buah-buahan saya jarang pakai blender. Apalagi di awal empasi biasanya saya saring. Tujuannya supaya enzim dan gizinya lebih utuh. Tetapi karena ini lagi sakit, nggak apa-apa deh pengecualian saya blender supaya nanti mudah telannya. Oh iya Mams, blender ini harganya terjangkau banget dan udah pernah saya review. Reviewnya ada di pojok kanan atas video ini ya. Kita blender menggunakan air supaya halus benar, kan hanya sedikit, dan supaya halus benar pakai air. Setelah itu teksturnya bisa kita lihat seperti ini ya Mams. Tuh, halus banget. Saatnya kita masak. Bumbunya kalau saya pas lagi sakit radang pilek batuk kayak gini harus lebih kuat. Karena biasanya karena penciumannya terganggu, rasa makanan menjadi hambar bagi anak maupun bayi. Mereka jadi makin malas makan. Di sini saya ini sediakan bawang merah dan bawang putih yang sudah ditumis sampai kecoklatan seperti ini. Ada yang banyak minyaknya, yang putih-putih itu ada yang sedikit minyaknya. Saya ambil yang sedikit minyaknya karena kan lagi batuk ya, radang. Takutnya kalau kebanyakan minyak malah makin parah. Nah, bawangnya lebih banyak daripada biasanya untuk membangkitkan nafsu makan anak dan bayi. Kemudian saya masukkan blenderan tadi ke sini dan saya masak dengan api yang sedang. Mams yang memperhatikan video saya, tampak ya dapur saya ini beda daripada biasanya. Karena saya sedang tinggal di rumah kontrakan karena rumah saya akan direnovasi Mams. Jadi harap maklum kalau beda daripada biasanya ya. Oke. Nah, kita rebus sampai nanti dia berubah warna seperti ini. Bisa dilihat teksturnya seperti ini. Kita tambahkan garam dan penyedap kalau memang sudah biasa dikasih garam dan penyedap. Tapi kalau belum, bisa ditambahkan sedikit supaya anak lebih semangat makannya karena lagi sakit. Oke. Setelah itu langkah yang paling penting dan menurut saya penting banget sih malahan itu kita sediakan tepung sagu atau tepung tapioka. Kita campur dengan air bersih, air minum bersih, kita aduk rata. Ini tepung tapiokanya atau tepung sagunya kurang lebih segini dan airnya kurang lebih segini, kita masukkan dan kita aduk rata. Nah, setelah dia mendidih, kita masukkan dan kita aduk dengan cepat. Kenapa diberikan tepung tapioka atau tepung sagu, larutan air tepung tapioka dan larutan air tepung sagu? Lebih tepatnya ya karena nggak langsung tepung, supaya nanti tekstur makanannya lebih lembut untuk dimakan. Teksturnya itu agak jelly-jelly gitu loh Mams, sehingga bayi yang batuk, anak yang batuk, yang radang itu pas nelan masih nyaman. Kalau nggak dikasih tepung seperti ini biasanya daging sehalus apapun dia akan berserpi-serpi dan kurang nyaman untuk dimakan anak dan bayi. Mereka akan menolak makan. Kalaupun dikasih bubur instan, menurut saya sih lebih lembut kalau pakai tepung tapioka dan tepung sagu. Di beberapa daerah Indonesia bahkan bilang tepung sagu membantu menurunkan demam pada anak dan bayi. Terus kalau saya googling saya baca-baca nutrisi dari tapioka dan sagu juga bagus dan juga memberi energi lebih pada anak dan bayi kita. Nah, ini saya masak sampai nanti teksturnya agak mengental. Kalau masih panas kayak gini Mams, itu nggak terlalu kental, tetapi nanti kalau udah mulai dingin, teksturnya akan mengental. Tunggu, saya tunjukkan ya teksturnya kalau udah dingin. Pastikan ya Mams, mengaduknya dengan rata dan tadi udah menyampurnya dengan air merata supaya nanti nggak bergumpal-gumpal, nggak jadi bubble tea. Gumpal-gumpal kayak bubble tea gitu loh Mams. Ini saya tunjukkan teksturnya kalau udah dingin ya Mams.
Ini saat saya baru tuang ke atas nasi. Saya tetap kasih nasi karena samsam kan udah besar, makanya itu juga seratnya udah mulai banyak. Kalau tepung tapioka semua terlalu kental untuk menutupi kebutuhan makanannya samsam. Jadi saya tetap kasih nasi. Ini saya buat pakai slow cooker. Boleh pakai nasi lembek, boleh pakai metode buat bubur yang biasanya, boleh mams. Biasanya saya kalau empasinya samsam kayak gini, jadi nasinya dipisah dari lauknya biar lauknya bisa berganti-ganti. Nah ini kayak gini udah kelihatan kental karena udah mulai dingin. Terus diaduk rata. Nah jadinya kayak gini. Nih mam bisa lihat teksturnya itu jelly-jelly gitu ya mam. Jadi bayi itu pas makan lebih nyaman, nelannya lebih nyaman walaupun dia lagi radang tenggorokan. Tuh kelihatan ada jeli-jelinya ya gitu. Cuma jelinya jangan sampai terlalu kental karena bisa bikin bayi dan anak tersedak. Cukupan aja kayak gitu. Oke mam, saya suapin samsam dulu ya. Terima kasih dan nonton. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe.